Hkungga tsawra ai nu wa ni yawng hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya nga u ga law. Ndai bat gaw, Pentekoti nhtoi masat laban rai nga re majaw, Pentekoti hte seng ai n chye n mai ahkyak kaba lam manga hpe karan kachyan sakse hkam n-gun jaw mayu hku re. Pentekoti hte seng nna ahkyak kaba, nambat langai, Pentekoti gaw ga shaka dingsa hta laban bat poi langai re ngu hpe mu lu ai hku re. Ajaw Jau laika, daw kaba 23, kaji 15 kaw nna 16 du hkra anhte yu ai shaloi, shawng ngai ai nsi naisi nwat kumhpa hkauling sak jaw ai laban hpang shani kaw na hti mat wa yang, bat sanit ngu na laban hpang shani, hpang jahpawt, 50 ya ngu ai nhtoi rai nga re. Dai 50 ya ngu ai laban bat hpe e, Hebre hku na gaw Shavuot nga ma ai. Shi a lachyum gaw laban bat poi ngu ai lachyum re. Grik hku na gaw Pentecost nga ma ai. Lachyum gaw 50 ya ngu ai lachyum rai nga re. Bai na ahkyak kaba nambat lahkawng, Pentekoti nhtoi gaw Madu Yesu si hkam lup makoi hkrum nna bai hkrung rawt ai 50 ya ngu na nhtoi rai nga ai. Yesu gaw mungkan ga kaw hkrung rawt ai hkumhkrang nhtoi 40 ya shadan shaleng nna, sumsing lamu de lung mat wa, sumsing lamu de lung mat wa ai kaw na sawn ga nga jang gaw, 10 ya ngu na nhtoi hta Pentekoti nhtoi re ngu hpe, anhte chye lu ai hku re. Bai na nambat masum, Pentekoti nhtoi gaw Chyoi pra ai Wenyi garai yu hkrat wa ai nhtoi rai nga ai ngu hpe mu lu ai hku re. Rai gaw, Kasa laika daw kaba 2 daw kaji 1 hte 2 kaw yu ai shaloi, ya Pentekoti shani du jang, shanhte nlang shara sha hta rau hpawng nga ma ai. Shaloi lamu de nna nbung laru kaba wa ai zawn, a kajawng sha kadu pru nna, shanhte rawng nga ai nta ting hpring chyat rai wa ai. Bra garan ai wan shinglet zawn re ai mung, shanhte kaw dan pru nna, langai hte langai a ntsa e jung nga ai. Pentekoti shani hta Chyoi pra ai Wenyi garai gaw sumsing lamu de na nbung laru kaba zawn, wan shinglet zawn rai nna, shanhte kaw dan pru let, shanhte kaw jung nga ai, shanu nga ai ngu hpe mu lu ai hku re. Rai majaw, ga shaka ningnan hta gaw, Yesu hpe hkap la kamsham sai ni kaw Chyoi pra ai Wenyi shanu ai, bai pru mat wa ai ngu ai Chyum laika kaw n mu lu ai hku re. Chyoi pra ai Wenyi garai shanu ai gaw, Yesu bai shalun la ai ten du hkra rai na re ngu hpe anhte Chyum laika hta mu lu ai hku re. Bai na ahkyak kaba nambat masum, Pentekoti shani gaw Yesu a ga sadi diktup ai shani re ngu hpe mu lu ai hku re. Hpa baw ga sadi ta ngu shaloi, Madu Yesu gaw, ngai hpe shangun dat ai nye Wa hpang de, sumsing mungdan de ngai gade n na yang, bai lung mat wa sa na re, ngu na shi a sape ni hpe tsun ai shaloi, shi a sape ni gaw grai myit kaji ai, myit ru myit tsang hkrum nga ai ten hta, Madu Yesu gaw shi a sape ni hpe n-gun jaw ga hte ga sadi jaw da ai lam, anhte Yawhan a laika daw kaba 14, daw kaba 15, daw kaba 16 ni hta mu lu ai hku re. Daw kaba 16 hta gaw shi kaning nga a ta ngu shaloi, ngai wa ai gaw nanhte a matu akyu pru ai, akyu rawng ai, ngai wa ai hpang e shalan shabran ai wa, tengman ai Wenyi gaw nanhte kaw bai du sa wa na re, ngu ai ga sadi gaw Pentekoti shani hta diktup wa sai ngu hpe mu lu ai hku re. Bai na ahkyak kaba nambat manga hta gaw, Pentekoti shani gaw Chyoi pra ai Wenyi garai yu hkrat wa nna, kasa Petru myit nden marai hte hkaw tsun sakse hkam ai ya marang e, masha 3000 dai shani jang, Yesu hpe hkap la kamsham ai, dai Madu Yesu a hkumhkrang nawku hpung gaw a kajawng sha, adan aleng dan dawng wa ai nhtoi langai mi re ngu hpe mu lu ai hku re. Re ai majaw gaw, Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai, wenyi langai hta baptisma hkam la ai, Madu Yesu a hkumhkrang kamsham sai kashu kasha ni gaw grai law htam wa nna, dai shani kaw nna nawku hpung gaw dai ni na ten du hkra, ni hte ni grau grau nna rawt jat galu kaba wa ai lam rai nga ai re ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Dai rai majaw, hkungga tsawra ai nu wa ni, anhte asak hkrun lam hta n-gun lagaw la lu na matu gaw, Pentekote shani hta e Chyoi pra ai Wenyi Garai yu hkrat wa nna, dai ni ten du hkra, dai kabu gara shiga Yesu gaw yubak kaw na shalawt ya ai Madu re ngu hpe hkap la kamsham ai ni kaw ga sadi nga ai hte maren, shanu ai, dazik dawk ai ngu hpe, Ehpesu laika daw kaba 1 daw kaji 13 hta mu lu ai hku re. Rai majaw gaw, Yesu hpe hkap la kamsham sai ni yawng gaw Chyoi pra ai Wenyi shanu ai re majaw, anhte gaw Madu Yesu a sakse hkum ni re ngu hpe, Kasa laika daw kaba 1 hta, nanhte kaw e Chyoi pra ai Wenyi du yu jang, Chyoi pra ai Wenyi du wa jang, nanhte gaw n-gun atsam nnan lu la nna, Yerusalem, Yuda mung ting, Shamari hte mungkan chyam hkra nye a sakse ni tai nga na myit dai, nga na, Yesu htet da ai, hkang da ai hte maren, Madu Yesu a hpang hkan ai sape ni gaw sakse kasi kaja tai lai wa masai re. Dai ni Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai anhte yawng mung, mungkan masha ni a man hta Yesu a sakse ni re ngu hpe dum nna asak hkrung hkawm sa nga ga, ngu hku re. Bai nna n-gun la na nambat lahkawng hta gaw, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai ni hta Chyoi pra ai Wenyi Garai shanu sai re majaw, wenyi hte hkawm nga mu. Chyoi pra ai Wenyi Garai lam woi awn ai hku na hkawm nga mu, ngu nna mungga hta Galati ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 daw kaji 16 hta tsun da sai hku re. Ehpesu laika daw kaba 4 daw kaji 30 hta, wenyi hpe myit hkum shayawn myit, nga nna tsun da ai hku re. Chyoi pra ai Wenyi gaw hkam sha chye ai. Ga shaka dingsa maga hta, Noa a ban prat hta e shinggyim masha ni Karai Kasang a hkang da ai ga n madat ai sha asak hkrung jang, Karai Kasang a mungga matsun hte nhtan shai ai hku na asak hkrung jang, Karai Kasang gaw yawn ai ngu hpe, hkam sha ai ngu hpe mu lu ai hku re. Dai ni Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai Karai Kasang a kasha rai nga ninglen, Karai Kasang n ra ai hku nna asak hkrung ai rai yang, Chyoi pra ai Wenyi gaw yawn ai ngu hpe, hkam sha ai ngu hpe mu lu ai hku re. Re ai majaw gaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw chyoi pra ai, san seng ai, tengman ai Wenyi re ai majaw gaw, n san n seng ai, awu asin re ai lam, n chyoi n pra ai, masu magaw re ai lam, n ding n hpring ai lam ni mahkra gaw, Chyoi pra ai Wenyi hpe yawn shangun ai lam shabyin ai ngu hpe, anhte Chyum laika hta mu lu ai hku re. Bai na nambat masum hta n-gun la lu na lam gaw, Chyoi pra ai Wenyi Garai gaw anhte kaw shanu ai re ai majaw, anhte myit ru myit tsang ai ten hta, anhte myit hkyi lit li ai ten hta, anhte hpe shalan shabran ya ai, lam shagu hta hkam jan lu na, lam shagu hta kabu gara lu na, lam shagu hta chyeju shakawn nna, awng dang ai asak hkrun lam hta hkawm sa lu hkra, lam woi awn nga ai ngu hpe mungga hta anhte mu lu ai hku re. Dai re ai majaw, mungga hkap madat la ai hkungga tsawra ai nu wa ni yawng, ndai Pentekote hte seng ai ahkyak kaba lam manga hpe chye na nna, dai Karai Kasang a yaw masing lam hta, Karai Kasang a yaw masing lam shadik shatup ai lam hta, Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung ai lam hta e, langai hkrai, kadai mung kadai tinang nang nga ai jut hta, tinang nang nga ai shara hta, nhtoi kasi kaja tai let, Karai Kasang a rawng hpe shapraw nga ga, chyeju hkum tsup ai Hkristu hta na htap mi hte htap mi hkam sha let, awng dang ai asak hkrun lam hta hkawm sa nga ga, ngu na, ndai hte mi karan kachyan sakse hkam n-gun jaw dat nngai law. Yawng hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya nga u ga. Hkristu matu sak jaw a naw,